zosatheka ndi anthufe zitheka ndi Mbuye khulupirira zonse zitheka. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 22 February 2024 ulendo subtopic koyenera kupitisa vuto. Exodus chapter number 2 verse number 23 mpaka na 25. Believer tikwangule chapter 2 mawu otsogolera kubadwa kwa Moses. Verse number 23. Ndipo kunali pakupita masiku ambiri aja idafa mfumu ya Egypt, ndi ana a Israeli anatsitsa moyo chifukwa cha ukapolo wawo, nalira ndi kulira kwawo kunakwera kwa Mulungu chifukwa cha ukapolo. Ndipo Mulungu adamva kubula kwawo, ndi Mulungu adakumbukira chipangano chake ndi Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Ndipo Mulungu anapenya Aisraeli, ndi Mulungu anamdziwa. Haleluya. Omvera, dzulo tinali pano timanena kuti moyo wa chifundo. Believer, Moses watuluka ku nyumba ya chifumu. Moses ali ku Midiani. Moses watawa. Moses afika pa chitsime. Moses akuonetsa moyo wa chifundo pa chitsime. Atabwera ana awansembe Lewi, Bible lina kuti Moses anawathandiza, adayima nawo, adathandiza kumwetsa ziweto za atate wawo, adathandiza kuwaletsetsa kwa anthu ankhanza, adathandiza kuwatungira madzi. Chifundo, kuthandiza ena, kuima ndi ena, kurengapo mbali. Zinthu zikamafika pa wesi, ena akamapondedwa, ena akamatayidwa, ena akamachitiridwa nkhanza, ana Mulungu tidzitengapo mbali. Tionetsere moyo wa chifundo, tionetsere kukhudzidwa ndi mmene anzathu akudusira mu nyengo zokulukutika. Ndi zimene Moses akutiphunzitsa apa. Sadakhale chete. Ana akaza kuponderezedwa sanakhale chete. Abusa ena oweta zoweta zina akuchitira nkhanza ana akazi 7 sanakhale chete. Anadzuka Moses nkuletsetsa, adadzuka Moses nkulanditsa, adadzuka Moses nkuthandiza, adadzuka Moses nkumwesa ziwero. Malemba unena kuti anajata pita kwawo, bambuka wadafunsa, lero mwaenda nsanga bwanji? Lero mwafulumira pa bwanji? Kodi zamwa ziwetozi? Kapena kuti akuthamangisana nyamata ku chitsimeko? Kufulumira kwa lero kupandidabwitsa? Mwaenda nsanga chonchi bwanji? Anajadanena. Kuli mulendo ku chitsime, mulendo wa chifundo, mulendo wothandiza. Believer lendo ndi wonse.
koma mulendo uyuyu adali mulendo uthandiza, mulendo uyuyu adali mulendo believer. Kureku dzalendo zina, dzalendo zozungudza, dzalendo zobweresa chisokonezo, dzalendo zokhwima, dzalendo zobweresa mikangano, dzalendo zobweresa mavuto. Koma mulendo Moses adali thandizo pachitsime, thandizo pachitsime. Alendo ena akamachoka pamudzi amasiya mudziwo ataung'amba kwapeza anthu aja kugwirizana pamene iye akuchoka kuisiya banja ifuna kutha. Mulendo oyipa, mulendo osokoneza. Muli bwanji amene mati upita akacheza ndi upita akaona anti, mukamachoka kaona anti anu mumasiyako mtendere. Moses atiphunzitsa mulendo amene adathandiza, mulendo amene adayima ndi ana awansembe, mulendo amene adarunga madzi sadadziyang'anire, mulendo amene sadakhale tambalale. Mulendo gwira ntchito uyu, mulendo khudzidwa uyu, mulendo thandiza. Bambo wakuri mwansiranji munthu wabwinoyi, mwansiranji munthu othandizai, mwansiranji kuchitsime munthu amene agwira ntchito, mwansiranji kuchitsime munthu amene ayima nafe kamtengeni, adzadye kamtengeni, adzasambe kamtengeni, adzapume kamtengeni, abwere ndi mthirediso chifundo. Ena kuswapo khala ulesi ramwali. Mukumona zani kongorunga madzi kumwesa ziweto malo khala apezeka. Ndi ukamba ndi wina malo khala kusowa. Ena ndi ramwali safuna kugwira ntchito. Ena ndi ramwali alesi. Mangofuna kudyetsedwa, kumangofuna kudya, kunepo pali ena amaita okanidwa abale akuchita kunkana amene kuno asabwere, amene urambwali kumangogona palibe thandizo kudya, mimba kumangodzaza zotsatira zake akukana. Amakhosa kwaona ngati abale ngankhanza, koma mulendo amene ulibe tanthauzo. Ulibera nthawiso mondimva sisi amakudandaulani abale anu mulibe chifundo komanso mmangokhala rambalale mchifukwa chachi ena sakukufunani mamidzi mwawo, ena mudathamangisidwa ndi abale anu mukumakhala kwa anthu ena rambwali alesi alendo. Koma alesi ukamakhala pa nyumba pamene sipako, jijilika onetsera zifundo zako, jijilika gwira ntchito umadziwa chani. Eri ni mbale zomwe mayi kuchapa simu kutsuka, simfuna kutsuka, olo kuthandiza kuchapa koma kungorambalala. Ikafika ya mama wa breakfast kudya, masana kudya, madzulo kudya, sopo kuzovala zanu kuchapa, kusamba nkumasamba, mafuta nkumadzola, koma rambalale. Kuregu akadzamvanso aini yanuwa, akadzamvanso braza wanuyi, akadzamvanso cousin wanuyi kuti mukubwera, adzanguzani kuti musabwere. Why? Tambwali. Ati ndikubwera, ati ndikuchoka hapo mudikire kaya ndikabwera ndizakuimbira nifuni kuti mubwere. Tikuchoka hapo ronse. Ndi ana okoka andidzakhala ndi ana wari iya tikuchoka banja lonse tufuna tiyiloke nyumba yathu. Mudikire kaya hode mutamasiku angada titikaona konko zonsezi kuzembazemba rambwali sugwira ntchito. Moses atipase phunziro uyu, adaletsetsa, adathandiza, adachitapo kanthu zotsatira zake madala kuti mwansiranji konkwabwere pano. Ena chifukwa cha moyo wothandizawo amachita kuita ndio kodi mudzationa liti, mubweranso liti.
ukangofika pamudzipo ana onse ankolo anti mwini nyumba chokupuma kutenga mbale uko usopo wako basi pa moto kalekale ndiphika ndine bwanji zokolopa zine ndikolopa chakuti ine ndigwira pamudzipo nsepa chakuchita kudziwa kuti pabwera munthu othandiza pano ukamashoka musapite ukakhala kuti ulibemo chifundo endisugwiragwira amachita kukufunsa ndi ana apamudziwo ni mupita liti andipita wika mawata masiku onse amufuna mutani haleluya. Moses adalola kurunga madzi pa chitsime ndikumwesa ziwero za wansembe anake akazara zibweresa arapita okha madalawo adadabwa changuchi ati pali mbale wina amene atipangisa changu pali mbale wina amene atithandiza pali mbale mulendo kuchitsime ndi amene apangisa kuti changu lero chichitika kamtengeni abwere adzadye chifundo. Moses adatha kuchita zimene iye akadatha kuchita pa nthawiyo. Adali ni mphamvu adaletsetsa adali ni mphamvu adarunga madzi adali ni mphamvu kutetezera atsikana adali ni mphamvu adagwirisa ntchito mphamvu chifundo. Ndimati ndikupempheni muli ndi zinthu zimene mungathe kuthandiza nthawi inoyo ndikunena ndi inoyo pena pake pali vuto inuyo muli nayo mphamvu mukhoza kuthandiza ena ndi chuma chanu chikhoza kuthandiza ena ndi ufa wanu ukhoza kuthandiza ena ndi nzeru zanu kungolangiza zikhoza kuthandiza chifundo kurengapo mbali kuletsetsa kuri anthu ena adabwe zatheka bwanji changu chonchi zatheka bwanji chonchi ndi anthu adzanena kuti pali mlendo pali mayi akuti ndi amene apangisa kuti zilongosoke. Ndimati ndikumemeni mabhiliva chitani chimene chikuti anthu adabwe pa zimene niyo mwachita anthu adabwe nyumba inagwa apa yamangidwa msanga bwanji anthu ane pali bhiliva mayi naphiri ndi amene apangisa kuti nyumba imangidwe anthu anene mayi jere bambo muhango ndi amene apangitsa mwana amene aphunzire chifundo. Anthu anene mzimayi amene ankaraidwa uja tamuna limene atchenamo dziko idabwe koda ntchenesa chonchi ndani anthu anene pali mulendo opemphera ndi amene agula diresi imene chifundo. Ndi ndani amene agula suti ya mtumiki anthu adadabwa mtumiki wenda mzigamba amveka ndani anthu anene pali mulendo mkulu wa mpingo uja ndi amene atchenesa abusawa. Bilifa ndikulankhula china chake kwa wina tenga mbali usangokhala tambalale tenga mbali uletsetse njala ikupha anthu letsetsa anthu akudya zowawa letsetsa tengapo gawo uli ndalama zambiri kwa akaunti ufuna mpaka na Ambuye Yesu abwere utatseka mabanki onse tenga mbali kuti ntchito ya Yawe ipite chitsogolo. Usakhale chete moyo wa chifundo haleluya. Loleni lero timalizise chapter number 2 tunena kuti koyenera kupititsa vuto believe pamene tili pa ulendo mu ulendo uno masautso alipo mavuto alipo zopweteka zilipo zipsinjo zilipo maesero alipo nawo tipite nazo kuti thandizo tipeza kuti ndani amene angathe kuima nafe tikapsinjika tikapanika tikadwalika akatipondereza tipite kuti zimene tili nazo lero
dziko langa chedwesa dzimavuro dzachita kuunjikana nkhani nkopitisa mmankana zokuti mmauza ndani mumalilira kwa ndani masoso amene muli nawo mumalilira kwa ndani ndi ndani amene mudatsogoza kuti akhoza khala thandizo pa moyo wanu koyenera kupititsa vuto baibulo ikunena kuti nthawi idachuluka mazunzo adakula kupwetekedwa kwa ana Israeli kudakula nkhanza zidachitika zazikulu mtendere ana Israeli analibe chifukwa chakuti mfumu ija paja idafa mfumu yachifundo idafa mfumu yodziwa ana Israeli idapita zotsatira zake mbumba ya Chiheberi mbumba ya ana mulungu idaenda moyo wopherezeka idaenda moyo wa mayo adazunza kwagwirisa ntchito za pabwalo njerwa zimene adazumbira mdziko la Egypt njerwa ponda doti kwalimisa m'maminda msewu kangoti waonongeka pena pache munathu achoka ati miyala bwanja amusakatenge mathalakitala alipo akapolo tiyeni mukatute miyala ndikuagwira onse mmapiri tiyeni iswani miyala tiyeni pakuti tikapa konse ndikuti ntchito zonse za dziko limeneli amene ankagwira Israeli ndicholinga chimene ankachitira zimene zamafuna kuti aofole athe mphamvu amvese kupweteka ncholinga chakuti atasadzalirande dziko biriva chizunzo chidakwera zopweteka zidakula zowawa zidachuluka kuponderezedwa kugwira ntchito za nkhanza adalibe mtendere mpata wopuma kusowa anawa adalira biriva nkuti apa zaka zupambana 40 tilimodzira kuzunzika kukulukutika kuponderezedwa over 4 years akuzunzika nthawi imene chizunzochi chikuyamba Israeli maso awo Israeli chikhulupiriro chawo adachichosa pa Mulungu birifonso nditsutse tibwerere mbuyo akugwira ntchito okhaokha Moses adapeza akugwebana akumenyana okhaokha akuchitirana zoyipa kutanthauza kuti moyo wa Chikhristu udachoka maso awo sadali kuyang'ananso pa Mulungu ngati nkafika polumana okhaokha pothedzimana okhaokha ndekuti chidaliro chawo pa Mulungu chidachoka akhoza kupemphera pogona koma kupemphera kwa ndani biriva ndimafuna nimvese bwino kwambiri musayiwale kuti ku Egypt kudalidi milungu chifukwa chokhala mdziko la Egypt ana Chiheberi maso awo ena adayamba kukhulupirira ti milungu adayamba kudalira dzimafano ankaponderezedwa koma mpata oyang'ana kwa Yawe panalibe zotsatira zake aliyense moyo wacho udabwera pa chibandubandu chifukwa chokhala akapolo mdziko la eni adayamba kumenyana okhaokha adayamba kugonana okhaokha adayamba kuchita choyipa okhaokha Moses adapeza adadzudzula kodi nokhanokha kumenyana nokhanokha kugwebana nokhanokha kuchitana zoyipa nokhanokha mukuyenda dere chifukwa chadati akuyika ndani kuti ukhale mkulu wathu mukumaona padali Mulungu biriva padali Mulungu ayi Kristu sanganene choncho eni Kristu sangammenye nzache Kristu amapirira Kristu akhoza kunyoza nzake iyo jamkulesa koma ngati pa ubale wawo awiri adayimisana mabakera
ima uko naye chibagera poshili mutu inafsa sinengelekeza poshili mimba ndekuti pali chithunzithunzi kuti mbumbayi idachoka pamaso pa Mulungu. Musaiwale Moses abadwa pa mission yoti apulumutse. Nthawi inkuti achina Joseph kulibe, achina Simeoni apita, Aisakara ena ajakuteku amene atsala ndi zidzukulu za Yakobo. Biliva mukunimvesa? Zidzukulu aja amene tikwadziwa aja kuti adachoka mdziko la Kanaani kubwera mdziko la Egypt nkuti onse aja anafa. Atsalawa ndi adzukulu amene wa ena wa Farao wabwino sadamuone, mtendere weniweni sadauone. Ena wande kuti adabadwa mu zaka za msautso kumangozunzika. Ena amene akupanidwa, ena amene akuyenda mu nyengo zokhwekhwerezekawa adabadwa nyengo za mavuto kukuliranso nyengo za mavuto. Nchimene chikuoneka mu mbumba ya Chiheberi. Lelo ndifuna ndikulimbikitse Biliva kuli koyenera kopitisa vuto. Verse number 23 kumapeto kwa chapter number 2 aonena kuti ana a Israeli adakumbukira, ana a Israeli adazidziwa chimene iwo ali. Mavuto atakula, mavuto atachuluka, ataponderezedwa, kuwawa kutapweteka, nyengo zitafika potina, akuyenda mukulukutika, akuyenda nyengo zapanika kuti adarembenukira, adalilira kwa Yawe, adarembenukira kwa Yawe, akuzunzika choncho maganizo awo, zonse zochita zawo, adasiya zimafano zawo zonse, nayamba kuganizira, nayamba kupembedza Mulungu wa Israeli. Ndi malemba onena kuti Mulungu amene adamva. Haleluya. Biliva Israeli munyengo zawo zapaniki adapitisa mavuto wawo kwa Mulungu. Mulungu wa Israeli adamva. Akuyenda moyo wokhwekhwerezeka, adapitisa vutoyo kwa Yawe, adalira, adasala kudya, adapemphera, adasendeza pamaso pa Mulungu, akumkumbusa Mulungu, akuti Mulungu adamva Jehova, adakumbukira pangano imene adapangana ndi Abrahamu, imene adapangana ndi Isaac, adapangana ndi Yakobo. Zidatheka Mulungu kukumbukira pamene opsinjikawo, ovutikawo adapitisa vutoyo pamaso pa Mulungu. Pamaso pa Mulungu. Biliva tanchedwesa Mulungu, tanchedwesa Mulungu. Ndikunena ndiyambira kudusa munyengo zokhwekhwerezeka kwa mavuto. Akuza munthu osathandizayo. Mumankanayo kuti vuto yanu, nkhondo zanu mukuuza ndani, zopweteka zanu mukufotokozera ndani, matenda anu mudamuuza ndani, vuto amene muli nayo munkanayo kuti. Ndimafuna ndinene ichi Biliva ndimvetsetse. Vuto iliyonse ili mkarakwe wake, ili mkatswiri wake, ukapita kwa amene yoyo ndi amene amathandiza. Ndimafuna ndikudziwiseni Afrika ndimvetsere kuli expert Dr. Jesus amene angathe kuthana ndi mavuto anu. Kureku ena amene mukuauzawa sakwanitsa, ena amene mukuauzawa akuchedwesani nthawi, ena amene mukuauzawa akukuibisani mbiri, ena amene mukuauzawa alibeko thandizo, koma Jesus ndi amene angathandizeni. Yesu yekha. Mumakesa kuti mukudandaulira ndani, mwamfotokozera ndani, mumalira kwa ndani. Ena malira kwa milungu ya mbuyawo. Ndilankhula pano ena kutsira nsembe kwa mbuyawo. Ena kupembedza mafano. Ena chifukwa cha mavuto kukulukutika pano ali kwa sing'anga. Ena nyumba mwawo muli zitumwa. Ena akhapakapa mphini.
ena ndinena pano ali ninjoka nyumba ndimati ndilizekwerere ziuchedwetsa lilira kwa mulungu, pititsa kwa mulungu vuto yako, gwalira kwa mulungu vuto yako. Izi zamene ngathane nazo ndi yawe, koma ngapita kwina kulikonse sizitheka. Tikamadwala pa dziko pano, tikamapita chipatala, kaya chaching'ono cha mudzi akagwira mana kuti uyu transfer apite chipatala chakuboma, amakhala chipatala chaona kuti ndimene matenda alili ife sitikwanitsayo, tintumize kuboma. Ndiyamba kutenga pa ambulance imathamanga ndi ulendo kuti bilivosa iwalo ndimachita kulira munsomonse magalimoto ena kuthawa kuita kuona mahazard njira yonse mpaka alibanja limuli munthu mumwe ali serious akuthamanga naye kuchipatala chapa district. Akafika kuja nawonso madokotala pamene paja madzangwira kutenga zawo kumvetsera mkhurumu bwanji kwafunsa magadiyani zimenezi zayamba liti afotokoza zidayamba motere zidakhala motere okay chabwino agwira bwino ayikapo lita yawo uganizira kumuyang'ana kwa 2 hours kuona kusintha palibe akadzang'ana zida zawo zogwirisira ntchito uyu mufuna mupite naye pali John Level kukakhala chigawo chakumwera amene apite ku Queens, chigawo chapakati sachedwe sanso amene akufunika kuti apite ku Kamuzu Central, apite ku Central. Kukakhala kumpoto bwanji mwina odwala yali komwe kuchitipata amene apite ku Mzuzu, ndedzika akanika pa Mzuzu amakhoza kutumiza ku Blantyre kapena kutumiza ku Lilongwe. Believer kopitisa vuro koyenera, ukapitisa vuro yako koyenera umathandizika, vuroyo amaisova, yankho yako imapezeka koyenera. Madokotala nonse muli bwanji, manesi muli bwanji, mundivomereza ena maphunziro anu ngati dokotala mudangophunzira zoti mudzikonza khuru ndipo amachita ona kuti chipatala cha khuru. Ena dokotala wina adangopanga chani master chidapanga chani za dzino, amangodziwa dzino, pamene winayi ndi wamaso. Believer onse wakhoza khala madokotala koma aliyense amakhala panga kozi yake mbali yake. Mundimva wina adapanga za mtima ndipo amakhala m'madedi apadera kuti amene amaona za mtima abwera dedi yakuti. Wina adapanga za maso eneniwa ende amakhala m'madedi okhazikika. Banja lidora wa maso adzafika chipatala chino dedi akuti koma pompo sikuti palibe madokotala ena alipo, anesi ena alipo, koma amene amakonza maso palibepo. Ameneyo akabwera ndi amene adzatha kukukonza. Kurewa amene amakonza makuru kumaso kusimbali yake maso sangathe kuakonza. Taina ni mapanga chitsanzo, ni mapanga chitsanzo pano kuma nthawi siku tilola ndikuyenda pa njinga ya moto chowuluka chidandilowa maso pa ni chimezi bwana ndendachitikitira nde chidali ngati kandi chitete kandi kachani kowuluka kenakake nde kadachokera pa diso nde diso kumangotuluka madzi nde ndabwera ulendo chendapita pa chipatala chathu chapompano pa Bangula ndampeza wina wapompano kuyang'ana abusa zatheka mande ndali pa njinga mutu nde uja dayesayesa vala magrovu ake kenako basi abusa tatsegwa ni maso kuti agwire kaya ndeni mamva pweteka sizikutheka bwana chonde ndi anaona kuti alephera dandilembera mupite ku Nsanje chipatala chachikulu kuboma pitani. Ndinapita kujenda kumana ndi dokta amene amakonza zokhudzana m'makutu ndidazina naso pano zimenezi wamakutu ndakumana naye, uyu amene adapanga za mano ndakumana naye, ndi amene ali expert padiso
nthawi imeneyo nkutatapita kulanchi awa fanafika masana nde uyuyu wina amene ache amakonza khuruyi ndadati andione abusa nanso adavaso magovu ake ndikutenga thonjeja kuti achoseka chilombo kamene kali ndiso mwanga biliva zidakanika kugwira muno satheka kugwira muno mpaka nafuna kundipweteka ndimuzo chii ndikumva kupweteka eti amaloesa thonjeja mmasomo kumva kuwawa vuro yapita kwa munthu osayenera amene ndamfotokozerayi sakuzidziwa ndadayimbidwa foni thamanga kwabwera patient achoka kubangula ndadathamanga masanga kwambiri atangofika abusa katsegula ni masomo nikutsegula kodi kubangula kwalephera kuchosaka ameneka bilifa mukuthabona zimenezi alephera kuchosaka nkuti wina uyuyu amene amafuna kunononga diso ali momonso ine nkumati kubangula kwalephera komanso mkulu yonso alephera koma ndidazinena ni mtima mwanga kuti yesu kubangula alephera kwenakwati uyunso alepa iso analiso iti alephera adangogwira kena kake kokhala ngati ka Jackson kena ayikamo mankhwala ake tatsegula na abusa kena kadapopera kwa muyang'ane kwambiri akabusa muyang'ane musapyetie ndiyang'ana believer a minute kana khala ngati magnet kungogundisa kuchosa kudzandika mmanja mata kamene kankakuvulani ndi kameneka nkuti winayi atha kuisukula diswangeli pyo ndi uyuyu wa makutu believer kana basa vuto yanu muuza ndani ena takukonongani ena kuchedwesani ena kumwesani zosanera kumwa ena kumwa madzi ena kumwa maforelina zikuti achile mukupitisa kuti mavuto mufotokozera ndani ndimati lisakhalere lilirani kwa mulungu gwadani kwa mulungu muuzeni Jehova adzamva kulira kwanu adzakumbukira mapangano amene adapangana ndi Abrahamu Isaac komanso Yakobo mulungu amene adzasintha nyengo zanu pititsani koyenera vuto nthawi yapano mundilondole mawa Atate mdzina la Yesu mwana wanuyu akuphaphalezeka achedwa kwauza anthu ena amene auzawo anchitaso chipongwe ndikupemphera monga Israeli adatembenukira kwa inu nalilira kwa inu mulungu mudamva mudakumbukira zimene mudapangana ndi kholo lathu Abrahamu mudakumbukira Jehova kufuna kuwalanditsa kwachosa masauso awo uyunso munkumbukire mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Imamukonda mamuna wantanda ndikudziwa kuti sakumudwitsa chikondi chake nchachikulu pa ineyo ndipo sichilephera ndimukonda Yesu wanga ndimukonda mamuna wanta anandigulira moyo nandichosa matope nalipira ngongole zanga ndimukonda Yesu wanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Ichale mtumiki wanu believer lero pa 23 February 2024 Ulendo. Loleni mwana mulungu ndombe nkora ndimalizitse chapter number 2. Kunalinji nsabatayi believer kuyambira lero mpaka na mtsogolomo. Tikamafika Friday tidzikhala tikukumbusana mwapo ndi apo mojowa zimene takambirana nsabata imeneyo, chifukwa ena tikukumana kumene lero kuteku ena amva kumene lero message moti dzulo silinali nawo wina manduza abusa ndaupeza pakati ndipaseni ndithu nkhani yonse ya Exodus chapter number 1 mpaka na 2 mpovutirapo. Tiyeni tingupitiriza amene takumana pano.
Haleluya. Ndiye tikunena kuti zochedwetsa ulendo. Mwana Mulungu ungathe kubwerezana ne mawu amenewa. Tanena kuti zochedwetsa ulendo. Believer zilipo zochedwetsa ulendo. Mudamvapo kale wina anena kuti koma ndiye ndachedwa bwanji ndakumana nazo ndikadafika chamateni koma ndachedwa. Zochedwetsa ulendo. Kunalinji nsabata imeneyi believer mande tinali pano ndipo tinkanena kuti ukakula umazidziwa chimene iwe uli. Nsabata ino ukakula umadziwa. Sindikuyenera kuyenda maliseche. Ukakula umazidziwa. Ndine believer ndilankhule dere. Zinthu zina zochitika zikhanda. Ndi manena kuti khanda kuzunza khanda. Kulira zosayenera kulira. Wonjetsa kulira. Kumphunzitsa mawu a Mulungu. Chita izi enda omo. Bible ikunena izi. Malo moda samalitse kulira zinthu zomthandiza iye kuti anenepe moyo wauzimu. Mino mfuka maigawa khanda amalira nayo. Kulira kudzigubuduza pansi khanda. Ukakula umazidziwa. Moses atakula akutakachoka ku chinyumba cha Farao mpaka nakubwera kwa abale yake. Napeza abale yake akugwira ntchito. Napeza abale yake wina wache mlendo akumbeba. Atakula adakhudzika no mbale wanga sangazunzike chonchi. Ngani ndikukula nchali chimwadzadza ena chichachi chatu tili pa anthu 800 funso nkumari ngakulu muli makanda. Ayakamba kulira chali chonseyo makanda okaoka koma lipo ambiri. Makanda ambiri. Makanda omanga maduku oyera. Makanda ovala ma uniform. Makanda ochena. Makanda kavuto kang'ono sapilira kulira. Makanda kobaya koti ekakhoza chosa mpaka nakuchita kulira kudzigwesa. Mwendo wanga wapiri inu khanda kuzunza. Moses adakula adazidziwa. Ngakhale ndikudya kwa Farao koma sine mwana wa Farao. Ngakhale Farao andiphunzitsa koma sine m'bale wache wa Farao. Ngakhale ndili ku nyumba ya president but anthu anga mtundu wanga ndine Muheberi. Adazidziwa. Nimafuna ndiliza khalele believer. Ena tinena pano ndikugwira ntchito kwa anthu oyipa kwambiri koma zidziwe kuti ndiwe Muheberi. Zinthu zina zimene kupanga konkosa pange nawo. Zinthu zina zimene kudya konkosa dye nawo. Magulu ena amene kupanga kumene kusajoine nawo. Ngati Muheberi zidziwe. Ndi minofu imene inalipo nsabata imene wina kuti abuso ndikufuna onse wafulu believer sizitheka tangofunsa ena kugawire. Ukakula kani mkukula. Ukakula umazidziwa. Ukakula Arabusa abana amene ndikwagwirira ntchitowa. Abusa iweyo ungozidziwa kuti ndiwe ndani. Dzima bwana dzina nzoyipa zonyansa kwambiri. Uyo ungozidziwa. Samalitsa nthawi yopemphera dzipemphera. Sala kudya dzisala kudya. Ndiwe wamkulu siwe khanda. And lachiwiri timanena kuti palibe chinsinsi. Kulibe. Zidzaululika tangothawani. Dziko lino ilibe chinsinsi. Dziko lino palibe chimene munga chiphimbe kuti ichi chita chiphimba ndipo sichidzadziwika. Kulibe. Zidzadziwika.
ngari kamudagwirisana ndi akazanu kuti tsiku lina akadzakhumudwa adzanena, mukadzawagweba adzanena, mwina ndi ng'ono wanu adzadziulula, wina ndi best friend wanu mudachita naye china chake adzachinena. Ndeti matsindika kunena kuti dziko lino ilibe chinsinsi, palibe chinsinsi. Zidzadziwika, zidzakhala pambalambanda tsiku lina, dziko lidzawerenga, dziko lidzadziwa kuti padachitika zinthu zina zosayenera. Chitsanzo ni Moses adapha munthu pali abale ake okhaokha, akutetezera abale ake okhaokha, koma tsiku linayi adaulula abale, akuyika ndani ukhale mkulu wathu, ufuna undiphe mene waphera munthu uja dzulo, ufuna undikwirirenso munjenga. Akuti nduna za dziko la Igupti zidadziwa, Farao adadziwa, pomwepo Farao chimtengo m'manja, chinthungo m'manja, kufuna kumpha Moses. Wapheranji mu Igupti? Ife kunalibe koma zaululika, aulula ndani? Abale ake a Moses. Zidzadziwika. Ena ndinena pano vurika kuti aphimbe tchimo imene adayichita. Ena amamulipira wina mwezi ndi mwezi 100,000. Chondo sauza munanga, chondo sauza munanga. Ikangofika mwezi uja pa 2 pa 3 amayimba foni, kodi mwadiwala kuno kuti tikusunga chinsinsi? Ati achedwa kwa kausiku sadandiyikire ndikuyikirani. Nde madeta kupita kufika pa 5. Mwamba kuti pusisa sopano iphulika tiphulisa. Pepani asisi, pepani kandalama kabwera kankochepa, timati tilipire ma school fees inu, tidzakona ni mwezi wa mmawa resizitheka. Amuna kwaidziwa iyo khandi kuiphulisa, sindingakhale njala ndimadalira konko. Wina kuonda pano akudyesa wina akuchita kumveka, wina amandisungira chinsinsi chifukwa chibwenzi changa chapa mtunda chija akuchidziwa. Ena ndi ang'ono anu, ena ndi abale anu, ena ndi adeba anu, ena ndi anzanu akuntchito, ali ndi zinsinsi zanu. Moti pano ndinu akapolo, tamverani, zidzadziwika kuti iye adzatoka. Ndeti manena kuti, mukamanena kuti ndauza iwe wekha usanene, kumakhala kumuza kuti nkhani njofunika uyilengeze. Ndimafuna ndikudziwitseni kuti nkhani ije imene mudamuza wina kuti usakanene, adanena. Mota uzakale anthu oposa awiri, ujanso uzanzake, mungoyembekezera kuti ikupezeni. Ndefunso yanga nkomare, zikadzadziwika kodi banja lanu idzapitirira? Zikadzadziwika kodi ntchito mudzapitiriza? Zikadzadziwika mudzakhalabe mtumiki? Zikadzadziwika zinthuzi mudzalalikirabe mpaka na anthu nkumanena ameni? Zikadzadziwika mudzakhalabe bwana ku kampani imeneyo? Zikaphulika zikakhala pambalambanda kodi maulemu mudzalandirabe? Dziko lino ilibe chinsinsi. Anthu akumwa mankhwala makabisalira, amuna anga asadziwe kuti ndimamwa mankhwala. Nde wina adampezerera kapu ya madzili m'manja, zimankhwala dzili m'manja funa amwe. Mamuna oja kulowa kuchipinda mankhwala ali m'manja, kena kuti nabanda ndija waona ni mankhwala aja akuabisa. Mamuna aja nabanda umama mankhwala wemba liti aulira aphira aulira nabanda wandipa biliva kulibe chinsinsi zidzadziwika. Ena machoka kubangula kuno kumsanje, mankhwala okatengera ku Bulantaya, ati anthu asadidziwe. Zidzadziwika. Wakunsanja kudzatenga kubangula, wakubangula kupita kuchikwawa, wakuchikwawa kupita Bulantaya. Banja ta zisadziwike ya zidzadziwika. Zongofunika kusamalitsa. Kulibe chinsinsi, kulibe. Anthu adzadziwa kuti muli ndi ndondocha,
anthu adzadziwa kuti ndinu munthu wokhwima kulibe chinsinsi kudziko kuno. Lachitatu timanena kuti moyo wa chifundo. Believe wodzidziwika ndi chifundo. Chifundo. Tinamona ife Moses atafika pa chitsime adathandiza. Kuthandiza kurunga madzi, kuletsetsa ndewu. Atsika naja kwamwesera zoweta zawo. Sanali kwadziwa nkomwe chifundo sitimachita anthu okhati kwadziwa. Kumva kuti kwakuti zathina tumizako chuma chako anthu adalitsike, anthu adye. Njala amene yakulira ku dziko la ngamo. Tumiza kamatumbako 10 kandi 100 bucks kandi thumba imodzi kandi 5 kgs wina wachapeze moyo. Thandiza waima pa chifundo ndicho linga chakuti moyo wina upulumutsidwe. And ichichi ndi chizindikiro cha mabeliva moyo wa chifundo. Kuthandiza osamangokhala. Moses adathandiza, adaletsetsa ndewu. Anthu amene ankafuna kukangana ndi ana wa wansembe atsikana adawaletsetsa, adawarungira madzi, adawamwesera zoweta zawo, adapita mwansanga bambo awo adadabwa madala mwafulumira bwa. Ndimafuna ndikupemphe bilivo dzidabwisa banja lina, kuidabwisa banja lina, kudabwisa dzatheka bwanji msanga kumene kwadzikanena maumboni. Kuli mulendo, kuli biliva amene atithandiza. Chifundo ndeti manena kuti chimakupezera malo chifundo. Tikunena kuti chifundo ngati udali njala chakudya chimapezeka chifukwa cha chifundo. Chifukwa kwalembedwa ngodala amene akuchitira chifundo chifukwa adzalandira chifundo. Baibulo itakutsindika wachita chifundo adzalandira chifundo. Moses adapasidwa malo, Moses adapasidwa chakudya, Moses adapasidwa mkazi, Moses zache zidayenda. Why? Moyo wothandiza, moyo wa chifundo, moyo oimani ena. Believer thandiza. Ndeti manena pale anthu ena akafika pamalo kumangokhala rambalale. Zonse uchite kunchitira zonse. Olo kudzukako kuti akhoza kuchapa kapena kutsuka mbale. Zonse kunchitira koma amene amadyera kudya. Ndeti manena kuti anthu ena samakufunaninso mukhale nawo chifukwa cha utambasale. Kugwirako kena, kuphikako na kudzuka kuphika anthu kuwadalisa mutaphika inu. Ena kukanidwa m'manyumba. Banji m'bale wako asabwerenso pano. Mudzafacha urambalale. Kusathandiza. Mangoja basi. Ndeti manena kuti pena pacha madza kufunsa ndi ana. Anti mupita liti kwanu? Ndoko mata ndipita sabata ya mawa. Amadza kufunsa mufuna muranibe? Ndembukhalaro. Aboweka nawe uko ngokhala koma ukakhala thandizo, ukakhala ujijilika, ukakhala otakataka amachita kukuyitanitsa mudzadona liti, mubwera liti kwathu. Amadziwa bambo apa nyumbawo, amadziwa mkaziyo kuti akabwera blasa wakuti amakhala thandizo pamalo pano. Koma akangokhala rambasale tamvera ukwabowa. Enanu mabwera samikangano mabanja kunako kumakangana anthu kuchipinda kunyo simu kudziwa. Pena macheso chidziwiso chikupezeni. Tadzuka chita zimene ungathe kuchita monga chifundo. Chita zimenezo. Tsagana nawo kumunda ngati anthu apita kumunda. Pita kabayire nawo fertilizer. Mwina ena kukolola madera ena pita kakolole na. Mundipeza foni mmanja. Mundipeza apite kumunda akakusakire masamba, apite kunchito akapange chilichonse, akabwera aphike atenthese madzi, iwo angokhala pa mpando basi halo kungudikira zonse kuphikire. Sungadzidzimuseko kuti lero ndikuphikirani. Olo kwakonzerako kakhofi
nkumamva kuti pali mulendo pano wojijilika kugwirako ntchito ina yake. Ntchito ina yake. Ndinene ndi inu ma ankolo, inu ma sisters, inu abale yake ambale wanu faina tambale athu ndiye bwana pano azinazi mkazi wake zikumboa mwanyanya tambalale. Haleluya. Ndedzulo lachinayi timanena kuti koyenera kupititsa vuto. Believer, koyenera kupititsa vuto. Ana Israeli atakurukutika, atadusa munyengo zokhekherezeka, mavuto atakula, akuti adatembenukira kwa Mulungu, nalilira kwa Yawe, napemphera, namfunsa Mulungu, dzanyanya, dzachuluka, zikupweteka, dzuwawa, adagwada kwa Mulungu. Ndeni manene ife dzulo kuti masautso amene amba kumana apapa tikamba zoti pafupifupi dzaka dzambiri powerengera amene adabadwira Mose. Fuka Mose anabadwanso mu nyengo zovutazo kuti chizunzo chitayamba kale, patukamba zoti Mose about 40 years anthu akukulukutika. Ndekuti anthu aja adali nako kopita chifukwa nkagwebana kulumana okhaokha kumenyana okhaokha dzikumadabwisa. Maimvano okhaokha kumenyana dzikudabwisa. Achigwirizano okhaokha akulandana amuna. Moses adabwa nokha. Amapente nokha mwambanso nyozana nokha. Kunalinji nsabara ipiliva tamvera okha makwaya mastala okha adzitumika kugagadana paguwa okha mbagwebana okha olimpana zandabwisa Moses kodi nokha ngati banja mumenyana. Haleluya. Panali chibwana. Anali anthu osatembenuka osakhwima menyana okhaokha. Ndekuti sanali kufika chifupi ndi Mulungu, koma atazindikira anagwada nambopemphera nalira misozi pamaso pa Yawe. Adadziwa kopitisa vuto, adadziwa kopitisa dandaulo, adadziwa kwanena kumgwadira, adadziwa mavuto tinkenawo kuti Bible kunena kuti Mulungu adamva, adaona kulira kwawo, nakumbukira pangano limene adapangana ndi Abrahamu, adapangana ndi Isaac komanso Yakobo. Adakumbukira Yawe pamene Israeli anadziwa kopitisa vuto yawo. Believer, vuto yanu mamuza ndani? Mwaipitisa kuti vuto lanu. Ayena amene mwauzawa sakuzidziwa. Ndidziwa ni manena pano kuti anthu ena amene tauza sima expert ya vuto imeneyo ende sakuzidziwa. Diso langa ndidakumana ndi ena madokota amene adapanga kozi zina koma ali kuchipatala. Ndimafuna nditsindike apa, si onse amene mukuwaona kuchipatala chakuti ndi madokotala. Ayi. Koma kwakhala mvuto umene aliyense wa uniform adokotala amene akumuyita nayo okolopa fata valaso yake uniform amaivala yawo ndipo imakhalaso ofanana pachipatala pomwepo. Ukapusa khoza kwaona ngati ni manesi koma si manesi. Endi zapana dolo sakuzidziwa olo koma liko chipatalako ali nayo yawo uniform. Amavala tsiku lina mtundu, tsiku lina valaso mtundu wina. Eno khoza kwaona ngati mwina kodi ndi gawo lina la polisi kuchipatala kuno. Ili uniform so kuchipatala. Muli bwanji kuchipatala kutengiwa chama chita kudziwana kuti nesi amavala dere, okolopa amavala dere. Kumene kuja kulibe wina wa civilian onse ajanatu ndi uniform rawo. Olonzipatala izi za private mudzapeza ma uniform osiyana ena jasiyana okorala. Kudziwa kopitisa vuto
ena chifukwa chokusadziwa tidaita nokolopa adogodala afuna bereke tiyeni mukamuza nanso amati ndikubwera amasakasaka vuto limene ndimuuze ndani ndiye uchafua ngukolopa madzona kuti pano panesi ndi wakuti dokota bantu wakuti mena kuti patient wina garden yako acha anabwera madandalo tiye mukathandi umangodabwa kuti amene abwerayo samene iwe amene wamuuza ndakakhala ena ogwira ntchito enawa zokolopa dzina dzakuchipatalazi akafuna kudzionesambo kuti iye ndi amadzathamangadi ndito vuto nchani ndi ayambe kukufinya mmimba finya pakhosi nda munthu amene afuna abereke ndi akamgwira pakhosi haleluya vuto mwapitisa kuti ndidakumana nazo munthu amene amakonza makutu amafuna ndithandize diso dzidakanika pakana diso kupeteka kufira vala maglovu bwinobwino nanso adali nayo uniform yake koma nzokhudzana ni makutu ndi dzino osari za diso ndadayesa lowesa thonje m'maso diso pweteka ndati kundipweteka mbale arabwera mwini odziwa vuto limene othana ndi vuto limene believe sizida mvuri adafika sunkulena kuti tatsegwa ni maso abusa ine kutsegula maso akuti kodi kubangulako alephera kuchosaka ine ndi mumtima mwanga ndati sikubangula kokha ngakhale sunkulu akhalapo alephera haleluya adakuti ngati mankhwala raketina kuika mu Jackson ngati kupopera diso cha kada kukatenga kena ndithu koneka ngati kazingano kena kache ndithu kumati muyang'ane kamene kamusapyetire muyang'ane kamene ine nkukayang'ana kumvetsera zimene dokota akunena uyang'ane believe ndikadati maso anga ndikutseka chikadacho kangati no adayamba unena zimene adandiuza uyuyu kubangula sadandiuze mbalenso uja amene adali ndi uja okonza makuti uja sadandiuzenso kuti tayang'ana adandiuza ndi expert wa maso adangogondisa like magnet kungogondisa kamene kokhaka chakungochoka kokha kupereka salenda basi pano basi ndikhalanso ndiso mwako ndakumana ndikarakwe kadachoka kokhapha ndikundika mdzanja mwanga marabuso kamene kankakuvuta ni ndikameneka kakang'ono kwambiri diso kumangochoka misosi haleluya munkesa kuti vuto munkesa kuti haleluya kuti akupali matenda ena makabva kuti apita ku India amakhala kuti kumene ku matenda amene owadziwa bwino kukonza ali ku India ako haleluya pachatati tikungomba nkora kunalinji nsabalayi lero pompa nkora chapter number 2 nimafuna nene kuti pali zochedwetsa ulendo meneo biliva tili pa ulendo zilipo zochedwetsa mukamamva kuti ndachedwa sachedwa wamba munthu pamakhala china chachakumana nacho munsewu mulendo wopita mparadizo tamvetsera pali zochedwetsa pali zokumana nazo pali zothedwetsa pali zodzedzemesa pali zododomesa zimene zimachedwetsa ulendo ma breakdown zimene zimachedwetsa ulendo oyenera kufika chamalaundi 2 o'clock amadzafika 6 koloko madzulo mukafufudza china chake chinachitika pa nsewu chochedwetsa ndikukamba ndi wina akumana nazo nyengo zimene zisema breakdown biliva ndege imachedwa ndipamalengaza pompoti ndege yakuti imene kupita kulilongwe ya Kenya yachedwa ndi 2 hours pazifuka amakumana nazo umachidzori ndege yapchachedwa ndi 1 hour zochedwetsa biliva tamvera ulendo umachedwa nthawi zina ngati zoyenereza ulendozo ulibe ndimafuna lisekherere kodi muli nazo zoyenereza trip imeneyi chinthu choyambirira transport muli nayo mukayipeza transport sikuti ulendo watheka zilipobe zina zoyenereza ulendo umenewu maulendo ena wa ndalama yokha simatheka
umafunika kuti ukhaleso ndi passport. Ukhoso khala ni matrilioni wodi ukhoso upita kandi ku America, kauluke upite ku UK, kauluke upite ku South Africa, koma ngati passport ulibe ulendo usutheka. Zochedwetsa ulendo. Wina mafuna anyamuke Sabata sadanyamuke passport yake sidatheke. Amafuna wina apita UK sadapite, zochedwetsa kumana nazo passport sidatheke. Endi maulendo ena safunika so passport yoka, umafunika passport koma so visa. Endi visa kuti theke pa iwe believer, si theka lelo kuti ndikupita ku Lilongwe, ndikukatenga visa, ndikupita ku UK believer simafunika nthawi. Wina ndinena pano mbweza ku Lilongwe remu si 10. Kupita banji fanire ku America palibe. Lemba banji zakhasulidwa. Ama kukidzinga ni mafunso. Funo kanani kunkerako chani. Cholinga chako ndi. Oh hallelujah. Maulendo ena kuti basanso kunama kopi. Hallelujah. Zochedwetsa ngati visa ulibe supita. Zochedwetsa South Africa mupita ni passport yoka, koma ngati kupambana South Africa kwinawo kufunika visa. Kufunika visa. Zomwenyereza wina pa ulendo ndili ndi funso ini. Kodi pa ulendo wa paradizo zoyenereza zonse muli nazo? Tiyamika Ambuye mmapita ku church, koma muli nazo zoyenereza ulendo meno? Muli nayo passport? Ulendo usofunika passport yoka, visa muli nayo? Mukwanirisa ndi kuyankha zimafunso zimene akukupasani? Hallelujah. Kuli zimafunso ku embassy. Wina umanjenjemera wekha pamene. Jota uyu. Usizitheko. Zochedwetsa ulendo. Zochedwetsa trip imene zilipo zokumana nazo. Ndukamba ndi wina wakumana nazo zochedwetsa. Zochedwetsa zina ndikumafunsa anthu amene sakudziwawo. Pali maulendo ena believer umasweka kuti ufunse ndiende bwanji. Ndiye munthu amene ukumfunsa ndiende bwanjiyo akhala akudziwa kumene ukufunsako, kutako ena adazolota musadando muyende msewu omwewu mupita kutsogoloko ndi kumene mukupitako. Endi mpaka na wina adapita chifukwa chakuti adafunsa munthu amene sakudziwako, adapita kupambana mpaka na dzuwa kulowa. Kafunsene bwanji mwapambana kale moti mubwererenso ndi 3 hours. Ndikuti ati kumene mukupita ni mbuyo. Mukafufudza champangisa kuchadwa ncha afunsa ola kuika. Tilipi yopita kumwambayi mabeliver. Funsani oyenera kuafunsa. Ma-expert amene akudziwa bwino za trip imeneyi. Zoyenereza za trip imene ndi chani mufunsa amenewo. Kodi ndikalowa bwanji kumwamba believer, sinkhani yoti ugule uniform yakwayala. Zimene zisizitheka kulowa mparadizo. Chifukwa ena amene ndikuafunsawa sakuti yankha dzenedzene. Kupereka ndalama ya chiphaso cha mpingo siyokwanira kuti kumparadizo watheka. Wangolembesa ku chechi wanu kuti wapereka yapachaka. Zimenezo sisokwanira pa trip yopita mparadizo. Kusankhidwa pa udindo kukhala nawo maitchayalede kapena kugulu ya mgwirizano ya maimvano sisikutanthauza kuti kumwamba kwatheka. Iyayi wangosankhidwa chabe kuti uli ndi pa udindo gulu ya azimayiyo, koma pa ulendo opita kumwamba pali zoyenereza. Mundimva? Ndiye ukafunsa wina amene sakudziwa adzangukuza basa aukhale mkolona nkhosi. Kolona sakutwangisa kuti ulendo utheke, sutheka amene. Ayi koma bolo khale mtungu woyera. Bwanji ati bazutsikhala ni ndodo. Believer zimene zisachedwesa anthu. Ena ndi ayi koma uzimeta mpala. Kumeta mpala ulendo sukutheka. Kusunga ndevu ulendo sukutheka. Kuyenda mu blog kachipembedzo sukutheka. Ulendo umene udzatheka ukakhala ndi zonse. Passport ndi visa. Jesus koma so mzimu woyera. Mundimva? Hallelujah. Zitatu zikulu. Ndalama ukhale nayo. Passport ukhale nayo.
visa ukhale nayo. Tili modzika choyamba iweyo ukhale believer, ukhale muyuda yakwata drama nene udzisonkhana nawo chechi ndi ndalamaso zapa ulendo passport kenako ukhale ndi passport Jesus, ukhale ndi visa Mzimu Woyera. Kwa ukalandira Yesu Khristu akuti Mzimu Woyera pomwepo amalowa mwayo ndi kukusintha. Ndiye tsiku limene umayenda mwachangu kwambiri titosana Mulungu mwachedwa akadakuzani kale kuti matenda awawa ngufunika zipatala zakunja sibwenzi mwachedwa kwambiri ndi zipatala idzi zidzanchikwawadzi ayi mwachedwa kuphalombe komwe kwena sadakulangizeni bwino kuti matenda amafunika kukwinzi mwachedwa nawo zotsatira zake patient wanu apita zochedwetsa za ulendo zilipo kudziko kuno biliva nthawi sili mbali yathu tikumananso Monday. I believe kuti tadalitsika nsabata imene Atate m'dzina la Yesu pali zokumana nadzo, pali zogwebana mu nsewumu, pali zochedwesa mu nsewumu, pali zina zimene zatichedwesa. Uyo akadabwezedwa kalekale, uyo akadakwatidwa kalekale, uyonso akadabala kalekale, uyo akadapereka umboni kalekale, koma pali zochedwesa mulendo. Masautso ena amene tafunsa sadatithandize, mapepala a ulendo utilibe, passport visa palibe, ena ngoti bwezabweza. Atate m'dzina la Yesu mutithandize kuti tikafike kumene tikupita ulendo m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Yehova mbusa wangadi wondilibe kusowa andigonetsa bwinoli omunsipuwo koma omunsipuwo koma. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 26 February 2024 ulendo sabutopiki utumiki oweta ndi kudyetsa. Exodus chapter number 3 tikuwerenga verse number 1. Bible ikunena kuti koma Moses anali kuweta gulu la Yetero mpongozi wake wansembe wa ku Midiyani, natsogolera gululo mtsogolo mwa chipululu nafika ku phiri la Mulungu ku Horebe. Tipemphere. Mulungu olungama ndinu, wamphamvu ndinu, amene mumasamala, amene mumalera. Mulungu woyera tili pamaso panu, tilankhuleni, tilimbikitseni, tidzudzuleni ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Omvera, sabata yatha tinali pano endi tinasowana masiku yawiri awa. Believer timanena kuti mulendo uno zilipo zochedwetsa. Mulendo umene tili nawo zilipo zina zododometsa tikukumana nazo, zinthu zotibwezeresa mbuyo, zinthu zotipangisa kuti tisapite chitsogolo. Mulendo zilipo zochedwetsa. Mulendo muli nkhondo zochedwetsa. Mulendo zilipo zina zoyimisa kuti ulendo uyende pang'ono. Believer sitikuyenda moyera. Zilipo zompangisa wina kukhalabe malo amodzi. Ndiye ife tinayang'ana sabata yatha
kuti zochedwetsa nzambiri, zochedwetsa dzikono zilipo zambiri. Pa ulendo wa ana a Israeli wopita mdziko la Kanaani zidalipo zochedwetsa. Mu ulendo wathu ochoka pano opita mparadizo zilipo zochedwetsa. Ndeti manena sabata yatha maulendo enawo amafunika zoyenereza. Bilifa tikamaenda m'Malawi muno dziko lathu lino ukangokhala ni ndalama kuti kukumpoto lero upita kuti sakufunsa ukamafika malodi program sakufunsa kuti bwanji passport ukuyenda mdziko lako upita bwinobwino mpaka nofika uchitipa kauzungulira funa upita Mulanje kafuna upita Lilongwe uyenda bwinobwino ndisakufunsa chilichonse. Koma ngati ufuna udusa mdziko la Malawi ulowe mdziko la Mozambiki kapena kupita South Africa biliva adzakufunsa funso ya chiphaso tili modzika kwina kwamafuna mapassport kodi ikasoeka passport sakuvomereza pamwansa kuti upite. Ngati ena akudusa chifukwa cha kuzemba endi ozemba amakumana nazo paja wakulu amati chozemba chidakumana mchokwawa endi anthu amene amazemba opita dziko la eni opanda passport amakhala akapolo. Ulendo opita kumwamba ngati passport palibe sukutheka kumwambako. Akasoeka Yesu sizitheka. Timanaza passport ndi visa last week. Maulendo ena ukhoza khala nayo passport believers anditsutse koma ngati visa palibe sakulola kuti uluke upite UK akakubweza ku airport ubwerera ngakhala urasamba ubwerera otakhani expand yabwino ubwerera ngakhala khani mamiliyoni nthumba akuza kuti mbale paper passport ulibe visa ulibe supita ku America bwerera kuti ambiri adabwezedwa ambiri udakani believer ambiri amafunoka ku America koma dzumavuta kwa ambiri visa zimafunso zakezo. Oh, hallelujah. Zochedwetsa Israeli arazindikira tuzunzika tuvurika akuti adayamba kupenya adayamba kuyang'ana kwa Jehova nalilira kwa Jehova. Mulungu mutilanditse Mulungu mutikumbukire akuti Jehova adakumbukira mbumba ya Israeli poganizira zimene adapangana ndi Abrahamu zimene adapangana ndi Isaac akuti Jehova adamva kulira kwawo. Mulungu adamva kulira kwawo. Zina zimene zachedwetsa tikuza anthu osayenera vuto yathu ndikamba ndi wina dzako zikadaenda kalekale koma amene wafotokozera ndi amenenso atha kuigawa nkhani. Mumauza ndani mukutembenukira kwa ndani mumamfotokozera ndani simungabwere kwa Yawe dzuchedwetsani anthu amene mwauza alibe yankho ena amene mwadalira sangalongosole banja nimafuna nene mwachedwa kwa ambiri kuti musaganize kuti amuna anu mungasintha nokha mpakamwa muchedwa nazo fikani mwansanga kwa Yawe amene amasintha mkulu. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Zochedwetsa za ulendo mulendo muli zochedwetsa zoyimisa ulendo. Haleluya. Ukakhala driver ukhoza kukhala udziwa kuyendesa bwino kwambiri koma ngati ulibe license kuteko pa nsewulu ndi ani ake nsewu amamulola wina ayendese galimoto akakhala ndi zomvomereza zokhoza kuyendesa galimoto. Olotanena kuti kwathu kuli magalimoto ambiri nimayendesa ine talagi nimayendesa ine maminibasi nimayendesanso ang'onowa awa apansewa apolisi amene atrafikiwa alibe nazo ntchito zakwanu koma mmene ukupondanso uli nazo zoyenereza kuti uyendetse.
galimoto ndi yako kawachita kubwereka and samakufunsa a traffic nonse muli bwanji samakufunsa kuti galimoto njandani alibe nazo ntchito kawachita kuba kawarengera nzako kandi abwenzi yako kandi akutchalichi kandi amabungwe alibe nazo ntchito a traffic chimene wamayang'ana njoti iwe amene ukuyendesawe uli ndi pepala uli ndi khadi yokuyenereza kuti uyendese cruiser uyendesa basi uli license yoti uyendetse biliva ngati ulibe akuyimitsa akuchedwesa ndipo makuza kuti tatsika sachedwanso pita pacha banja lamene mulembeleni mulandu wakwanu ndi osowa license ndi mulandu wakulu kwambiri oyendesa ufu amakhoza kulanda galimoto kuti tiuyitengai wapezeka kuti ukuyendetsa koma ulibe license itiitenga ngati wakweza anthu aja amangong'ung'udza amangodandaula dzuwa pano pakutentha pautentha thukuta and aja a traffic sasamala kamwakwezamo mabwana kamwakwezamo madokotala kamwakweza ena amamba ntchito 7:30 and pamene pali 28 minutes past 7 a traffic alibe nazo ntchito amakhala kuyang'ana kodi amene akuyendesayi ali ndi license and ngati ulibe ukhala pamenepo akulanda galimoto and amayang'ananso galimoto kodi ili ndi zoyenereza kuti iyende pa msewu misonkho jochedwesa ulendo misonkho amayang'ana insurance makhomera insurance chigamulo chikuyenda maso amakhala kutsogolo kuti ayang'aneko insurance ayang'aneko CF kuti zonse zili bwinobwino akangopenya ende amabwera pa window paja tione nawo license yanu ukapasa license amadza ili m'manja mwake amadzazungulira kuti ang'ane pa window glass kuti zamatidwazi zooneka ngati za misonkho izi madeti yake ali bwinobwino ndi amayang'ana kodzi upanga expire liti chifukwa ena amayenda bepa msewu ali ndi misonkho ipanga expire ndi a traffic amayang'ana diso imakhala pamene paja ndi amadzakuza kuti atsani nyale ataponda ni breki haleluya tapanga ni reverse afuna ona kuti nyale ya reverse kuyaka ndio kamanena ya watafika je ndo avura sakuvura afuna kupulumutsa moyo amene jabula amathandiza amafuna kuti galimoto izenda pa msewu yoyenerera imene ili ndi zonse angathomanga breki atakumana nchadzidzidzi taimangani breki aku tabwera ni mbuyo kodi nyale kuyaka nzako akamabwera mbuyo angatha kukuona kuti kupanga reverse kuti musaombane ayang'ane matayala kodi ali bwino tatonesani hazard kuti mukukhona zonse zija amaipima kuyesa galimoto kuti ikuyeneradi kuyenda biliva pali zina zimaphapha zosenera kuyenda pa msewu zimapha zongofunika kumayenda alaundi mudzino kumangututa mchenga kumangututa njerwa zimene zimapangisa toni imangike zosayenera kuti ziyende pa msewu mtunda wautali zinguyenda alaundi koma zikapezeka zikuyenda kutali amadzigwira ende ulendo umachedwa haleluya zochedwetsa ulendo misonkho yapansewu malaisensi apansewu madalaivara zochedwetsa ulendo zochedwetsa zilipo biliva lili pa ulendo tufunika zotiyenereza zonse mulendo menewu tikhale nazo zonse zotiyenereza kuti sachedwe tili modzi na Mulungu. Haleluya. Izi limakambirana sabata yatha. Lero tunena kuti utumiki
oweta komanso kudyetsa. Haleluya. Pali mino futo lero apa tidalitsika komanso tilimbikitsika kwambiri. Utumiki oweta ndi kudyetsa. Passage imene tawerenga Exodus chapter number 3 verse number 1 akutipasa ife ntchito imene Moses mtumiki ayamba. Biliva ndikubwezereseni mbuyo. Moses anabadwa m'dziko lija la Egypt. Nyengo imene anabadwa idali nyengo ya msautso. Ana amuna kuphedwa mpamene Moses anabadwa. Nyengo ya paniki, nyengo ya chizunzo ndi imene Moses anabadwa. Panachitika chozizwa zoti Moses yo asaphedwe. Mwakukoma mtima kwa Mulungu, Moses adakulira kwa Farao. Biliva adaphunzira Moses kwa Farao. Adaphunzira adakhala kuti pafupifupi zaka 40. Ndakuti ngati ku primary adamaliza, secondary kumaliza, university adamaliza, onga mdzukulu wa Farao. Masukulu amene adaphunzira Moses pamwamba. Ankadziwa zambiri Moses. Koma Mulungu anati uyuyu mission yake njosafuna kulanditsa Israeli. Adzapulumutsa Israeli. Amene ndamuyika ku dziko kuti adzalanditsa anthu anga. Now asadayambe kulanditsa ndimtumize kaye akaphunzire ntchito ya utumiki. Kureku Moses akuchoka ku nyumba ya bwana, nyumba ya chifumu, akukhala nyumba ya munthu wamba. Nyumba ya chifumu ankaja pa tsiku koposa 7. Dziko langa anthu amapanga kampeni mudzadya katatu kwa Moses kumene kudakulira iye. Kudyawo ukangorufuna kudya kumangoja. Haleluya. Si zaka 3 kapena ka 7 kungoja. Zilibe nthawi. Rafuna zilibe nthawi. Zima drinki zilibe nthawi. Kumene adakulira Moses. Palibe biscuit imene idamponya kama chokoletiwa. Moses zonse adatafuna. Dzagumwa zima juisi. Moses zonse adaputula. Maphunziro mabuku kuwerenga. Moses zonse adawerenga. Masukulu apamwamba. Moses zonse adaphunzira. Mwanayi adali ndi zonse zimene zomweneleza mwana ochoka ku sukulu. Ankadziwa zonse. Adaphunzira monga mdzukulu wa Farao. Believer, Mulungu adaonanso kuti nchofunikira akaphunzire za utumiki. Mondimvana Mulungu uraiku kutenga diploma sizikumuyenereza munthu kuti akakhale mtumiki. Ayi, inatu ndibwereza lero kukhala ndi degree kanja udokotala kanja unesini kanja mtundu wanji koma ngati sudaphunzire za utumiki sidzikaenda. Dziko langa ndimafuna ndilize pherere. Ukamakhosa form 4 sisimatanthauza kuti basi wakwana ukhosa kukhala mtsogoleri wotsogolera mpingo. Dzofunika Mulungu mwini akuphunzitse. Dzofunika Mulungu mwini akukonze kuti udzafikire pa utumiki umene iyeyo akufuna. Moses Mulungu adanchosa kuti nyumba cha Farao kuti no pita ukaphunzire kuchoka nyumba za chifumu, nyumba zolemekezeka, akumpitisa ku Midiani kakhala nyumba ya munthu wamba. Kudza kumene ankadya pa tsiku kambirimbiri adapita ku Midiani ku nyumba ya Yarero nadya pa tsiku kamodzi. Believers nditsutsa anthu amene amaweta ziwero madyedwe amakhala ovuta. Kureku Moses ali pa ntchito. Bilifa tikamangana chapter 3 Moses apapa ali pa college. Iyi ndi Bible college. Mulungu akumphunzitsa ungadzawere bwanji, ungadzasamale bwanji, ungadzajese bwanji Israeli. Mulungu akumphunzitsa antumiza ku college.
mulungu akumphunzitsa ampasa ntchito. Mulungu akumphunzitsa ungadzasamalire bwanji mbumba ya Israeli. Tiye pasukulu, tiye ukaphunzire, tiye uphunzire kusamala, tiye uphunzire ntchito. Tizipembedzo tina timanauri haya Bible school ilibe ntchito, haya bolani basi. Iwe Moses ali pa school, Moses ali pa school. Believer, Bible school njofunika kwambiri, Bible college njofunika kwambiri. Mulungu amakuthandiza kuti umvese bwino za utsogoleri. Mulungu amakupereka kusula kuti ukhoze kudzachita bwino mutsogoleri. Kunako zinthu zinazi zikusokonekerazi believer. Ena sadaphunzitsike ndi Mzimu Woyera. Mulungu sadaphunzitse kodi angawere bwanji, angasamale bwanji, angatetezere bwanji, angachinjirize bwanji. Sakuzidziwa olo zotsatira zake believer ramvera ambiri zasokonekera mutumiki. Muli bwanji atumiki nonse? Ambuye akudalitseni ntchito yabwino kwambiri akodengene Bible. Kama dzukusweka mukhale pansi pa mulabi Mzimu Woyera akuphunzitseni za utsogoleri. Bible ikunena kuti Bwana Moses akuweta nkhosa za apongozi ake. Wansembe ya ku Midiani ya lero, Bible inena kuti adali kuziweta nkhosazo, kuzitsogolera. Amapita nazo ndithu mchipululu, amapita ndithu kazidyesa, amapita ndithu kawera, amapita ndithu nazo mapiri tsiku ntsiku, nazo mapiri. Believer, kuwera sikopheka, kuwera nkhosa sikopheka. Ndi college iyi. Mukamawerenga Bible yanu azitumiki adachita mwamphamvu kwambiri. Mulungu adayamba kuwatumiza kaye kuti akawete m'chipangano chakale. Mukamuyang'ana David kuti achite bwino mu ufumu wake, adayamba kumphunzitsa Jehova kuti ambe samala nkhosa. Atamona kuti adapambana posamala nkhosa, Mulungu adampasa Israeli. Nayenso Moses asadapulumutsa anthu a believer pa zaka 40 zikadatheka kuti akhoza kutsogolera Israeli mpaka nawo ku Kanaani. Koma Jehova adati apite kaye ku college, aphunzire kaye timawera bwanji, timasamala bwanji, timatsogolera bwanji. Aphunzire kaye cha utsogoleri kuti pamene kudzatenga Israeli adzakhala mnyamata olimba mtima, adzakhala mnyamata opanda mantha, adzakhala mnyamata odziwa chimene akuchita. Jehova mtumisa pa college, ali kwa yarero, ali ku Midiani. Utsogoleri woweta. Believer, kuweta nkofunikira kwapi. Tikati kuweta nkhosa, mukamawerenga buku lija la Salimu chapter number 23 verse number 1, Bible inena kuti Yehova ndiye busa wanga sindidzasowa. Anditsogolera ku busa la sipu, anditsogolera ku madzi odika, atsitsimusa moyo wanga, anditsogolera mabande a chilungamo chake cha dzina lake. Inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa pakuti inu muli ndine. Chibonga chanu ndi ndodo yanu izi zindikwanira, zindisangalatsa ine. Haleluya. Believer, mafana tengepo mfundo imodzi. Anditsogolera ku busa la sipu. Mtumiki amene Mulungu ampasa ntchito amazitsogolera nkhosa ku busa la sipu. Tikamanena sipu tikunena chakudya chobiriwira, udzu obiriwira, green, kodi zowerazo zikadye. Mudziwa mana Mulungu alipo ena owera sadyesa endi sasamala. Amazitenga nkhosa kumangoziyendesa m'mapirimu.
kuzizunguliza m'mapirimu, uzunguliza mpaka wati nkhosa ime idye kusowa, kumangozunguliza iwe tiye kutsekulira mochedwa chama past 11 kumapiriko ndi kutali. Ndazizungulizeni nkhosa, zizungulizeni tiye kupita kupiriko, nkhosa osadya kumangoyenda kudzazitsekeraso. Haleluya. Aliporere biliva tukamba za utumiki woweta, utumiki wodyesa, osamangozunguliza, osamangoyendetsana, osamangotopesana. Kudziko kuno dzuchitika zimene zibiriva, pali ena owera koma sadzowera, amangoyendetsa chipapu chawo m'manja stiye mama mpaka na madzulo. Ndizija zimene zimachitika zikamatsekeredwa nkhola, chimene chimachitika nkhosazo zimathawa. Why? Sizinadyi. Biriva ni mafuna ndione ena muli pano ndinu oweta, mudawetapo mbuzi, mudawetapo nkhosa, ena muli ndi ng'ombe. Nimafuna kuti mulingalire zimenezi. Mbusa woweta amene akuidziwa bwino ntchitoyo amatsegulira nkhosa nthawi yoyenerera. Ulendo opita m'mapiri kubusa la sipu, ulendo opita kumalo kumene kuli tchire. Ena amazitenga nkhosa zija kupita nazo kumalo kumene tchire yapsa mwezi wathu, ndiye kumangoyenda m'mapusa miyala ya m'mapiri. Chakudya kulibe, chidapsa kalekale. Kuzizunguliza nkhosa, milomo ikutuwa ndi phulusa ya maudzu, mpaka nakubwerera nkhosa kufika nkhola dzina kumangokomoka kufa. Bwanja tizafa folo, mamwe chibwanja tizina zudwala, mwitaneni wa veterinary kubwera fufutsa kumangobaya matenda ake sakwadziwa. Wa veterinary sadziwa kuti iyi sidamwe, iyi sinadye, zimangoneka ngati dzafoka and nkumadzipasa matenda amene nkhosa sizikudwala. Vuto si nkhosa zikoma vuto ndi amene akuwera, kuteko pena mango chaso na pena tieni kuteko alowa 11 koloko kumangoimba mpaka na basi mautu kwadziwa kale, angozunguliza na malo amene adapsa kale. Palibepo chokudya, zotsatira zake zimaonda. Biriva tukamba za utumiki woweta. Mulungu akumphunzitsa Moses, ungamawete bwanji, ungamasamalire bwanji, ungatsogolere bwanji, ungathandize bwanji, ungaende bwanji ndi Israeli. Ndi akumpanga kozimeneyi pa nkhosa za yarero. Mbaleyi amazitsogolera m'mapiri, mbaleyi amakaziyesa m'mapiri, mbaleyi amazitetezera m'mapiri. Kukabwera afisi olusa, mbaleyi amatetezera kwa afisi. Akuti ine ikakhala kuti yachoka, Moses amayimangira chika. Ine ikakhala kuti yadwalika siku yenda, Moses amayisenza pa phewa lake. Biriva tukamba za utsogoleri, utumiki woweta. Amayisenza nkhosa, amayinyamula nkhosa, amasamalira nkhosa, amateteza nkhosa mchimene Moses ali. Biriva tikamati mkaka ukuchoka imakhala kuti nkhosayo yadya. Kuteku yopanda kudya simachoka mkaka, sichoka mkaka. Kuteku ndi vuto ikulu kwambiri kufuna mkaka osadadyese. Dziko langa adzadza kwambiri nkufunafuna mkaka kuti adye koma sadadyese. Kuteku mawere amadzadza mkaka ikakhala kuti nkhosayo yadya. Tikamanena kuti chakudya nsipu wobiriwira, kubusa la sipu, meaning ndi chakudya chabwino chimene nkhosa zenera kudya. Number 2, nsipu wobiriwira, meaning ndi chakudya chatsopano chimene chikuyenera kuperekedwa kwa nkhosa. Moses akudziwa kuti nkhosa imafunika chakudya chabwino. Moses akudziwa kuti nkhosa imafunika chakudya chatsopano. Believer, tikamanena kuti nsipu tikukamba za mawu a Mulungu. Mawu ya Mulungu yawa, mbusa amene akhalapo pa college, mbusa amene mzimu woyera akuntsogolera, amadziwa mawu yawo ngabwino nkhosa zikadya zinenepa, mawu yawo ngatsopano nkhosa zikadya zidalitsika. Mundimva, chakudya chabwino chimapereka thanzi.
Kutako mukadzamva kuti wina kutsagula mimba nkhani nchakudya chimene adya. Mukadzamona wina kuonda kwambiri fufudzana kudya chani. Mukadzamona wina akunyenchera akuyenda mochita kupheperuka kudzedzera kankugwa tafufudzana kudya cha. Amadya chani. Mfufudzani mudzamva kuti chakudya chikuchepa. Bilifati limodzi kaya. Chakudya chabwino. Chakudya chabwino choyenera. Chakudya chabwino chomanga thupi. Chakudya chabwino cholimbisa thupi. Chakudya chabwino chopereka thanzi. Chakudya chabwino chimaperekedwa ndi munthu amene Mulungu amtuma. Munthu amene Mulungu amkonzekeretsa. Munthu amene Mulungu mwini amphunzitsa ekha college yake. Tili limodzi kaya. Chakudya chabwino chili apo. Bible kuna kuti chikhalenso chakudya chatsopano. Bilifa mundivomereza. Ena chakudya chimodzimodzi chikhoza khala chabwino. Tinene muona pano. Somba ni nyama yabwino. Nimakonda kwambiri somba. Yes, somba. Ichakudya chabwino. Somba ndi sima. Kandi mpunga. Chakudya chabwino. Koma lero somba mpunga. Mawa somba nsima. Mkuja somba sima. Ena mmakonda nkhuku. Lero nkhuku ndi nsima, mawa nkhuku ndi nsima, pakana masiku atatu. Ngakhale mumayikonda nkhuku njabwino kwambiri ndi nsima, koma kudya mosasintha mpakana kwa 4 days ikuyipirani. Bilifa usanditsutse, ndikati aphikidwanso fuso ndi chani, ndi nkhukube ipa. Ena mmakonda beef. Ndeti bifi lero, mawa bifi, kuyambira Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, mpaka na Friday banje bifi, kuregu ana sadya, afu nsamai, mwapika nsima ya janino, akuti bifi ya mweje ya dzulo, ana ena sadya, ndineneba nopoera, ena koza kutsegwa nayo mimba. Atsegwa nayo. Banje dada pambuzi pa Christmas ya ikulu. Nyadadya maofozi day 1. Daina kumenya za chani mwendo. Daina osa sintanso masamba balibe. Nyembo osa gulasa di paka na timalize mbuzi. Ana datsegula mimba. Ana paka na daduarika. Aliese mbuzi osa ifunaso banje da. Godi midi seduki ifunaso kutima kwanga wada. Inde godi midi ndiabuno kwa mbili kwa kuija daire. Ima sanduka so kayo ononga. Nyana kuti nsipu. Kubusa la sipu ndi chakudya choyenera chabwino komanso chakudya chatsopano. Bilifa tikamati tikuphunzitsana mawu a Mulungu. Lero pamene tikuwerenga Exodo 3 kuregu wiki atha tinalibe Exodo 2. Tikadati wiki inombe tikubwereza Exodo 2 chikadakhala chakudya choyenera inde koma sidasinthe ena sakadakonda kuchidya. Kutako chiko kwanga kuno kuli anthu tiatumiki timene sadzopereka chakudya choyenera komanso chakudya chatsopano. Ena adapasidwa mayina akangodzuka vesi yake ndi imodzi basi. Luka 19 verse number 1. Zakeyo asandulika mtima mbale tukamba za Zakeyo sandulika mtima ngati uli wamfupi tupempha kuti ubwera mu mtengo one kutsogolo. Haleluya. Anthu muombereni manja apasidwa uthenga pa maliro bwanja ti mbale. Luka 19 Zakeyo asandulika mtima. Kurego anthu adapasa mena banja Zakeyo amene atumika Zakeyo. Why? Chakudya chake ndi Zakeyo, vesi yake ndi Zakeyo. Kurego ngati mutu muli yolalikira ndi Zakeyo. I mean Luka ni Luka 19. Luka adapasa mayina banja adabusa Zakeyo kwera mtengo awo. Nkulu cha Zakeyo basi chaicha bwana sanda banja ndi Luka 19. Tachora ni pamenepo Zakeyo adathamanga na kwera muntengo ati haleluya kwera muntengo mbale anthu adampasa dzina banja ati Pastor Zakeyo kwera muntengo. Chakudya chisakusintha. Chakudya chinchomwecho letu nena kuti utumiki owera nyorumiki wodyesa. And ukamawera utetezera, ukamawera uphunzitsa, ukamawera urenga gawo. Na pamene ukuwera udzidyesa ndicho linga chakuti thanzi nkhosa zikhalepo. Ngati kamadyesa chikhale chakudya choyenera chabwino komanso chatsopano. Osati daily chokhacho anthu amatsedwa nacho mimba. Moses ali ku college apa sina pamaliza pa Bilifa. Nthawi yapano ikuthamanga. Mamu ndilondowe tukamba za utumiki owera.
mawati maliziso bwanji pamene pa Atate mdzina la Yesu zikoma mudaona kuti nchofunikira Moses mumpitise kayi pa college aphunzire za utumiki oweta komanso odyesa kuti akasamalire Israeli. Mwana wanunso uyu akusoweka college, mzimu woyera mphunziseni amene mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.